Sebab kau terlalu indah dari segenap kata. Apa tajuk lagu Wanita Idaman tu? Oh, wanita idaman, engkau yang memang tak ada yang lain. Semua gambaran idola. Mampus, tak hafal. Katanya cinta sedalam, sia-sia aku bertemu. Sejujurnya aku tak bisa hidup tanpa ada kamu. Aku gila. Apakah perasaan anda setelah mengikuti SEA Games tahun ni? Ya, saya berasa sangat bersyukur dan rasa bertuah sebab terpilih untuk mengikuti